Merci. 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 Adieu. Bonjour à qui ? Adieu. Bonjour, madame Eval. Oh, y avè pon trafic pe la Tserandre. Oh, koi. Oh, koi. Ah ben, vous avez vraiment. Que dites-vous ? Eh, papa, toi, comment vous appelez-vous ? Ah, je m'appelle Nat Minh et je parle vietnamien, anglais et français. You are welcome. Adieu. Welcome. Eh, mé, y a une main brase. Oh, mé, oh. Oi, mé gran, pe gran se bin. Eh, pe gran se bin. Comment ça va, Paris ? Mai de cousin ? É de que l'a och a meti au fré ? Pour no, ça va bin, ma l'è una surpresa pour vo. Ah bon ? Una surpresa ? Les impôts que me rebaille de l'erzin, o bin, y a le tsaquet a ruba pe Arna. O bin, y a des rats pe la cave. No to sin que l'è, mé gran. L'è una bona surpresa. Eh ben, va, laissez-moi vous expliquer. Nat Minh é mé, on ayin mata. Ah bon ? L'è una granda novèla que sa. Félicitations, vo ti l'é di. Félicitations. Ma la damuzèla l'è suisse, o bin ? Vous êtes ici votre parrain, memouse ? Yo é-vous l'auto ? Je n'ai rien compris. Si j'ai une auto ou mes parents ? Ah oui, j'oubliais, vous ne parlez pas patois. Excusez-moi. Êtes-vous suissesse ? Où habitent vos parents ? Ah, je suis vietnamienne et mes parents sont là-bas. Et moi, je suis venue en Suisse avec mon frère et nous logeons à l'hôtel à Sion. Et avec Numa, vous vous connaissez depuis longtemps ? Il ne nous a jamais parlé de vous, Numa. Te no fa de catsoterie, Numa. Que na, man de catsoterie. Chou la pe lo Valè, a Sion, po tsanga lo descendo de ré. É pi l'é rencontré pe là-bas, dan la nu. Ir d'estrabon sta question. Te vo deure que tu cogné la damuzèla dou le descendo passà ? D'accord, le descendo. É pi apré, no son alà drumi tsi Clara. L'è una bella surpresa, hein, que sa, po. Pour no, la surpresa la vo qu'en dernier. Sa donc, les grands, é no sa sta ora. Donc, oui, opra, é po résumer, Numa, ti a la pension po tsanga, a rencontrà una pernette qu'a non Nat Minh, ti passà la né avoué li, t'a drumi pe Sion si tsi Clara, avoué li, memouse. É ora, po vo pensade que pau titro la pernette l'è pa stou bonbette, é vo voyé vo maria a sos. L'è djousto ? Sin que l'è djousto, l'è que no voyin no maria é vito. Que t'en é do dire, fo pa tso co gran tin. Mais que se passe-t-il ? Pourquoi vous me regardez tous comme ça ? Ah, t'en fais pas, ils croient que t'es déjà enceinte. Tu crois que je peux déjà être enceinte ? Ah, que non ! Crayon pa que l'è bonbette. Pas encore. Lo descendo la né, no sin lo demà, o z'é rido coueta. Cra que saré mi fére un contrôle, vère un médecin, passà una visite périodique. Mais crède-vo pa que vo-z-alà tro yin, avoué les contrôles ? Simplamin, bounamin, no voyin no maria. É lo plu vito l'é lo mi. Oi, d'acor. L'é on bocon vré, to sin. Ma tan qu'o mariadzo, l'é ancor on mouì de papé a querì per is, é astebin per l'étrandzì. To sa va fére bin quauque ma po ruminà. Pouquoi atindre, que Dieu? Po atindre é po tienà, po lo poupon, é fo nomé, o bin. Na, sa l'é nécessèro de no maria tot so. De vontre mère, fo dio. Bin ouè, l'é dinse avoué lé dzouvan, ora. To va plu ride, avoué lé avion, lé trin, l'internet, lé poupon, to, fo dio. Numa, portié, trè mé. Bin, lé rapô o visa de veuziteu, touriste, que dion pe l'administrachon. Natre mé po pa restà mé de 3 mé. Tandu que, se no sin maria, i po restà. L'é simpio. D'acor, ma la damuzal po astebin retournà pe lo Vietnam, po avizà sé parin, devezà avoué leu, querì ti lé papé, é pu revenì in Atrice po preparà lo mariadzo, n'è pa? É cou paye lo beuillè d'avion po revenì? É natre mé po pa revenì devan l'an d'aprì, rapô que fo on anaye devan de refére on novi visa pe l'ambassade. Na, no-z-in fota de no maria sti cou devan 3 mé, fo dio. Dinse, mon feu, te te vo maria simplamin po que natre mé pouisse restà in Suisse? O bin, rapô que te l'ame. O bin, rapô que l'a batchè. Potu que pe l'étrandzì lé petchoù n'an pa fota da tan de tin po venì o mondo, dieu que vignan pa tan vite. Que na, l'ame bin natre mé, é no voyin no maria é astebin avèi dé-z-infan. No voyin in avè dou, dé besson, on bouibo é ona feuille. É bin, ouè, l'é tota ona afére. La damuzal, qu'aime-t-i é vo? Pardon, que dites-vous ? Ah, excusez-moi, que faites-vous dans la vie ? Quel métier avez-vous ? Ah, mais je n'ai pas pris de métier. Au Vietnam, j'aidais ma mère à la maison, et puis en saison, j'allais cueillir les mangues dans la région. É aprì, avoué lé petchoù, l'é arada o travo. Mi maman, on tro bieu travo, avoué dé besson. Mère de famille, l'é dza on metié, é on le recorde fosse. Bon, bin, cròyo que te fodrà trovà on lodzemèn per is, te fodrà agrandì l'oto, fére on petchoù apartemèn dézò lo té, avoué ona tsanbra a tchutsi, é pu dou vezò, yèna po lo bouibo é pu yèna po la feuille. Numa, i é ancor on apprentissage. Ma lo multimédia l'é on bon metié po aprì, cròyo bin. Te pou bin travaillé, te pou afanà ta via per is. Po su, le cròyo bin. É pu, no-z-odrà on mé tote lé deuvè-z-anaye pe lo Vietnam po montrà lé poupon o parin de natre mé. Bon, bon, bin, l'a pa rin qu'a fére lé besson, mé fodrà fére atinchon po pa n'avè trè in on viadzo, ou bin finalamèn quatre. Bon, l'é pa ancor alora, sa va fini. Numa, d'abor te fodrè vère po lé papé. Mi po sin vère astebin dan lo code civil, i a ti lé-z-article su lo mariadzo. Lo code civil l'é damon su l'étadzére. Mé me fo alà lière mé message é pu me revoute po sti tantô. Vo lèsse. É mé, fodrà vère astebin po trèyé lo lindzo cof é preparà o metié. Se vo voyé, i comandà dé pizza po traité, vu que bin sto midi, d'acor? Oi. Bin gran mersì, mè gran. Don, pizza po trèti.